Això no és cap prova. Repeteixo. Això no és cap prova. Aquest és un primer avís d'amenaça de míssils. Emergencia nacional, esto no es un simulacro, esto no es un simulacro. Fuerzas Armadas Marítimas y Fuerzas Aéreas Argentinas advierten ataque nuclear. Fuerzas Armadas Marítimas y Fuerzas Aéreas advierten ataque nuclear. Manténgase en un lugar seguro, repito, manténgase en un lugar seguro, la programación no volverá a darse hasta nuevo aviso. Emergencia nacional, esto no es un simulacro, esto no es un simulacro.